Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate nang pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Damang dainang, tapaihutihut ma jolo jamita na gabe bohal di partondionta, i ma jamita Minggu di 24 Agustus 2025, dienet sian Psalmen bindu 103 ayat 15 ro di ayat 18. Tapaihutihut ma damang dainang. Songon duhutduhut do ariari ni jolma na gale i. Marbunga ibana songon bunga di ladang. Ai dibolus alogo ibana, jadi ndang disi be, jala ndang tartanda be ingananna i. Alai anggo asi ni roha ni Jahowa, sian salelengna do ro di saleleng-lelengna, di angka na mangkabiari Ibana, jala hatigoranna marnini marnono, di angka na mangaradoti padan binahenna i, dohot patupahon angka patikna i. I do sahatna. Damang dainang, ia psalmen on tardok do psalmen pujian syukur, jala psalmen perenungan taringot tu hadirionta di adopan ni Debata, nang songon na tinompa ni Debata di portibi on. Ia parngoluonta parsatongkinan do, jala semata-mata ingkon mulak do hita tu adopan ni na manompa hita. Alani do ingkon tasadari jala tarimangi do hadirionta di na mangolu hita songon jolma di parsatongkinan on, ingkon unduk jala marhabiaran hita tu Debata Sipanompa i. Damang dainang, pujian di bagasan roha na bagas do anggo ayat 15 ro di ayat 18 on. I ma pujian taringot tu holong ni roha ni Debata na so marpansohotan, sian salelengna ro di salelengna. Asi ni roha ni Debata na so marhasohotan i marimbar do dohot hadirion ni jolma na parsatongkinan i. Songon duhutduhut do anggo jolma, songon bungabunga do anggo jolma. Alai asi ni roha ni Debata manongtong ro di saleleng ni lelengna. Sude do hita naung dung hea marnida duhutduhut na adong di ladang i. Songon ende ni halak Batak, kelompok band Marsada Band, adong sada bunga na uli, i ma bunga pancur, rupana mansai uli. Dung nangkok mata ni ari i, gabe malos do bunga i, ninna. Songon i do hita jolma. Nangkok mata ni ari, boi do uli satongkin idaon, alai satongkin nari nunga malos jala mate do bunga i. Di turpukta on pe di ayat 15 didok do songon duhutduhut do ariari ni jolma na gale i. Marbunga ibana songon bunga di ladang. Ai dibolus alogo ibana jadi ndang disi be, jala ndang tartanda be ingananna i. Satongkin pintor mago do. Damang dainang, adong sahalak pandita na marjamita na tung mansai serep rohana, jala tung mansai togu do ibana mangkaporseai Debata. Didok ibana di pembukaan ni jamitana, di bagasan haunduhonna tu Debata didokkon ibana: Ale angka dongan, ia hita mate sahali do. Ia hita mate sahali do. Aha do lapatan ni hata ni pandita i di bagasan jamitana i? Naeng pabotohononna, ndang parduli ibana ise do na adong di adopanna. Hape di hatiha i adong do angka pembesar-pembesar nang angka pejabat di adopanna di tingki dipabotohon ibana jamita i. Boi do angka pembesar dohot pejabat-pejabat on marhepeng, marubat, cek kesehatan, dohot mangallang vitamin na asing, asa boi mambahen ganjang umur nasida didok rohana. Alai hata ni Debata na nidokna, marhitehite hita mate sahali do. Menegur sahalak pejabat, didok ibana songon on: Sian sude jamita naung dung hea hubege, songon na gale do jamita ni pandita on, ninna ibana. Alai on ma jamita na paling menampar manang mengesankan di ahu. Jala magopu do ateatengku mambege, ninna pejabat on. Halak na mora mate sahali do. Taida ma damang dainang di Heber 9 ayat 27 didok, songon na ampe tu jolma mate sahali dung i uhum i. Ketentuan na ro mamangkulingi hita, ingkon hir hodokmu mangalului sipanganonmu, jala ingkon mulak ho gabe tano, ala sian tano do parmulaan ni dagingmu. Alani sian tano mulak ma i gabe tano, ninna di 1 Musa 3 ayat 19. Damang dainang, molo adong barita tu hita, adong angka alealenta na marsahit posa, jala ingkon marujung do i, nian partingkian sude di Debata do. Alai lungun do rohanta jala mangkilala hita gabe tung mansai gale. Jala jotjot do hita mandok tu dirita sandiri, ia hita pe ingkon mate do di partingkianna. Memang songon na suhar do mangkatahon i, hape hamatean di ganup jolma paimahon partingkian do. Tung mansai bangkol do pamanganta mangkatahon i jala tung biar hita. Nunga pasti anggo hamatean i, jala hamatean do jambar ni ganup na mangolu. Alai godang do jolma mamarengkel i, seakan-akan na mengkel i ndang laho mate. Jolma na asing mate, ia sandiri belum tentu ninna. Hape sude do. Alani gabe menipu diri do hita di bagasan habiaranta. Sude do jolma menari-nari, marende di ginjang ni angka hamatean. Berpura-pura tertawa, hape sasintongna nunga di bagas genggaman maut. Damang dainang, boha do hita mangadopi parngoluon sisongon on? Seandaina taadopi kenyataan, sahali mangolu, sahali mate. Cara marpingkir dohot cara bertindakta manjalo kenyataan i ingkon berubah. Marhamubaon ma hita di bagasan kebiasaan ni halak na so porsea di bagasan goar ni Debata dohot di hatana. Kenyataan na mandok sahali mangolu sahali mate, sasintongna ingkon pajonok hita tu Debata. Jala lam solhot hita tu Debata, ala ise pe ndang boi mangolu di luar ni Debata. Alani ganup partingkian ni ngolunta ingkon bergantung situtu Debata. Ingkon pasahat dirinta tu Debata di ganup partingkian ni ngolunta. Ala setiap partingkian ni ngolunta, Debata boi do patupahon songon panangko borngin. Na tau marsirang do hape sian sude na adong di hita, arta, hamoraon, hagabeon, hasangapon na adong di hita. Tading do hape nang i. Alani di roha ni angka na mangkaporseai Debata, asi ni roha i manongtong do sian salelengna ro di salelengna. Ndang pola gabe tarsonggot hita, ala sudena na porsea di bagasan Debata dilehon do i ma jabu manang bagas ni Debata, harajaon banua ginjang. Ndang adong be ukuran ni waktu disan, ndang adong be parsirangan, ndang adong be iluilu. Alani i damang dainang, di ngolunta parsatongkinan on, na songon duhutduhut jala songon bungabunga on, na songon na binolus ni alogo hita, jala ndang taboto be ingananta. Ala parsatongkinan do ngolunta, alani sahali mangolu sahali mate. Alai taingot ma anggo asi ni roha ni Debata, hot do ro di saleleng ni lelengna di angka na mangkabiari Ibana. Mangolu ma hita di bagasan na marhabiaran tu Debata, jala mangaradoti angka hatigoranna, na tongtong do ramotanna hita di angka na mangaradoti padan na binahenna i dohot patupahon angka patikna. Antong dipargogoi Debata ma hita binsan mangolu di na sahali mangolu on. Kepastian kematian sudah ada, sudah di depan mata. Alai tapamanat ma dirinta manongtong pasahat dirinta tu Debata parasi roha i. Asi ni roha ni Debata hot do ro di saleleng ni lelengna. Amen. Martangiang hita. Asi roham di hami Tuhan. Paunduk paserep rohanami asa hupahibul hami dirinami holan tu Ho Tuhan. Asa di partingkian ni ngolunami hot hami mangkaporseai Ho. Asa sahat muse hami tu inganan hasonangan i, tu surgo inganan di ganup na mangkaporseai Ho. Asi roham di hami Tuhan. Asi roham. Holan di bagasan Jesus Kristus Tuhannami. Amen.